I 5 wsos da ni wedi bod yma wedi bod yn tu hwnt o anhygoel. Mae'n brofiad na I byth anghofio. Mae I hagwedd nhw at bob dim, agwedd pawb o'r criw wedi bod yn arbennig. Mae gyda nhw negas bwysig iawn I ddeud wrth y byd, dwi'n teimlo. Mae ffordd maen nhw'n gofalu amdani gilydd a ffordd maen nhw yn... Mae dychymyg nhw yn anferthol, does ddim stopio nhw fo. Nath yr hadyn gael ei blannu 3 mlynedd yn ôl, dwi'n meddwl. Ers hynny, wrth gwrs, mae wedi cael grant ac mae Ysgol Pendalar wedi derbyn y syniad a ddim jyst wedi derbyn ond wedi rhedeg efo'r syniad sydd wedi galluogi ni gael dod yma I weithio. Sydd wedi bod yn un o'r brofiadau gorau mywyd I, dwi'n meddwl, mae rai fi fod yn onest. Nath Mirain sôn wrth am y prosiect tua 8 mis yn ôl ac yn syth nes I ddweud, mae hwnna'n swnio'n ffantastig. Wedyn, cwpl o fisoedd wedyn nath I ofyn I fi os fysa gan I ddiddordeb bod yn rhan o'r prosiect a nes I ddim, oedd am cwestiwn wrth gwrs o'n I eisiau gwneud o. Ac felly dyma ni'n cychwyn ar y daith yma o greu y prosiect sydd wedi troi allan I fod yn Lledrith. Dwi'n meddwl beth sy'n neis amdano fo ydy maen nhw wedi cynnwys yn holl ddisgyblion ni rhai sydd efo iaith neu heb iaith a wedi gwneud yr profiadau yn rai synhwyrol neu yn lleisiol a wedi cynnwys pawb a mae'r plant jyst I cael y ffasiwn wefr. Mae yna dair yn fan hyn. Pwy sy'n fan hyn? Erin. Erin, beth ti wedi bod yn neud? Ti wedi bod yn cael hwyl, beth ydych chi wedi bod yn neud? Paent y pwdwr. Efo powdwr? Ie, efo paent. Efo paent a powdwr. Ydych chi'n gael llanast? On. Lot o llanast oedd? On. Mae lot o llanast yn golygu lot o hwyl, dydy? Ydy. Be arall ti wedi bod yn neud? Wel, wneud cefri, bethau. Cewri? Ie. Wel, ar dynol dydd Gwener, dwi'n cael mynd atyn nhw i'r ystafell gerddoriaeth ac dwi'n cael cyflwyno eitha boddiad heno. Helo, na nos yna a chroeso I heno nos yna. Ers i'r prosiectau gychwyn, mae hyder y disgyblion wedi cynyddu mewn ffordd lle ti'n gweld rhai o disgyblion yn rhedeg dros beth yma swelu gyd a ddim yn siŵr o'i bethau lle. A wedyn, maen nhw'n dod allan o'i cragan mewn ffordd. Yn wedi pan nhw'n gweithio gwahanol, beth sy'n neis hefyd fod y disgyblion yn gallu ymuno efo dosbarthiadau gwahanol. So dwi'n fel yn lle bod nhw jyst efo'r un disgyblion yr un ffrindiau. Mae'n neis bod nhw'n gallu rhoi cymorth I disgyblion dwysaf yr ysgol. O ran fi fy hun, dwi wedi gweld lot o fy hun yn y plant. Lle dwi wedi gweld o'n reit hawdd I gweithio gyda nhw. So, da ni wedi bod yn gwneud gwaith peintio a gwaith coed lle oedd pawb lle dod at ei gilydd. Os ych chi'n dod o ysgolion eraill, dwi'n meddwl sy'n lot o blant yn colli mynydd o beth sy'n ni'n gwneud. Ond gan mae'r ysgol mor agos at ei gilydd a mae'n rhyw fath o gymuned yna. Mae pawb yn dod at ei gilydd i wneud y gweithdy. Dwi'n meddwl bod Lledrith yn le, mae'r strwythur gobeithio'n le iddyn nhw ddangos I dychymyg a y maint sy'n gallu dychymyg nhw fod a bod na ddim stop ar ei dychymyg nhw na stop ar eu personolaethau nhw a dwi'n gobeithio bod yr hyn da chi'n mynd I weld yn adlewyrchiad o'i personolaethau lliwgar nhw achos maen nhw mor, dwi'n fedra mynegu gymaint pa mor fendigedig ydyn nhw a pa mor faint o ffrindiau newydd wedi wneud, faint o chwerthin wedi wneud, faint o griod wedi wneud. Bydda I yn dwi'n iawn a gweld
cwmni Frân Wen yn gadael ysgol a wnaethon ni'n hoffi nhw dod yn ôl rhywbryd. Swn licio deud diolch yn fawr iawn i chi gyd, a da chi gyd yn werth y byd.